Der tägliche Kampf um Lebensmittel im Gazastreifen. Das ist der Mohammed Abu Sheada. Er ist 26 und lebt in Gaza-Stadt. Er läuft da Richtung Norden vom Gazastreifen, weil er dort Lebensmittel holen will. الروحة هناك مش إشي سهل، أنا بروح وأنا خايف، الكل نفس الإشي بروح وهو خايف، ممكن نسبة 90% مروحش، يا إما أروح شهيد يا إما أروح شهيد يا إما أروح جريح. Der Mohammed und seine Familie sind auf Lebensmittel von Hilfsorganisationen angewiesen. Heute kommt er einen Sack Mehl über. اليوم كان الوضع خطير جوا كتير، كان في طخ، في قدايف، آخر فترة وصار قدايف. Die Hilfskonvois da fahren hin und zurück. Das ist nicht überall so. Israel hat die humanitären Hilfslieferungen immer noch eingeschränkt und sie vorher sogar über Monate ganz blockiert. Israel argumentiert, man wolle verhindern, dass die Hamas die Hilfsgüter nimmt. Aber Hilfsorganisationen zweifeln an dieser Argumentation. Die Versorgung der Menschen sei massiv erschwert. We have over $7 million of aid on the border waiting to go in. When there are reports or a narrative trying to be created that there is no starvation, that is absolutely incorrect. It was an Israeli governmental policy not to let any aid go into Gaza. Menschen wie der Mohammed versuchen zu machen, was möglich ist. Zurück zu Gaza-Stadt tauscht er einen Teil vom Mehl gegen Herdöpfel ein. قديش اثنين بدلهم بطاطا؟ كيلو ونص، 2 كيلو، هاي 2 كيلو، في للقلي حبه كبار. Es ist nicht viel, aber es ist eine Znacht für ihn und seine jüngeren Geschwister. In ein paar Tagen muss der Mohammed wieder Essen suchen.